АллахӀан бу хастам. Кхера хӀунда кхоьру вай? ХӀора дийнахь пхиуза АллахӀан хьалха дӀа а хӀуьттуш вай олуш хилча: «Хьуна цхьанна Ӏибадат до оха, хьоьгара цхьаьнгара гӀо лоху оха». Хьо Далла Ӏибадат дарехь даггара хилахь, хьаставелла, хьашавелла, массо а хӀуманал и дукха везаш волуш, тӀаккха цуьнан паччахьаллел лекхара волуш, мила ву хьо кхера? ХӀунда кхоьру вайх цхьаберш шайн рицкъ дӀахадарх? Кхера хӀунда кхоьру ша санна кхоьллина долчу адамех? ХӀунда кхоьру цамгарех? ХӀунда доьху орца лоьре а, кхечуьнга а: «ХӀай хьенех, кӀелхьарваккхахьа со, хӀай хьенех, къинхетам бехьа соьх», – бохуш? АллахӀ вац хьуна. И АллахӀ ма ву иза, къинхетаме, къинхетам беш. Паччахь ма ву иза, дерриге а хӀума цуьнан керахь ду, дерриге а халкъ цхьана меттехь вовшах а кхетта, царах хӀораммо шен хьашт цуьнга дехча, валлахӀи, цуьнан паччахьаллех цхьанний хӀуманна эшам хир ма бац. Эхь ду лайна, АллахӀан хьалха дӀа а хӀуттуш, Суратул-Фатихьат доьшуш, ткъа цу чохь лайно АллахӀе еш чӀагӀо ма ю, и воцучун Ӏибадат дийр дац, АллахӀера бен гӀо лохур дац, цунна тӀе бен болх буьллур бац аьлла. Амма ламаз дина ваьлча, дог декъалой, дуьненан хӀуманашна тӀехь долу цуьнан, цхьаьнгара цхьаъ езаш, вукхунна хьалха хьесталуш, дӀорнаг хестош, цуьнга шена цхьаъ ялийта. ХӀай сан ваша, лай ша санна долчу адамийн лай хиларал сийсаза хӀума дац. Цундела хьо АллахӀан лай хила везаш ву. Цунна хьасталуш, цунна хьалха охьатаьӀаш, цуьнга доьхуш, цунна тӀе болх буьллуш, цунна даггара Ӏибадат деш. АллахӀ со а, шу а цунна Ӏибадат дарехь совдохийла.